ysgrifennydd cartref William Whitelaw yn gyfaddawd ar fater y bedwaredd sianel. Y ffilm a gomisiynwyd I ddarlunio gwaith y Samariaid yn Nyfed. A'r geriach yn gwahoddi'r ni i'w brynu am fod undeb rygbi Cymru yn dathlu ei ganmlwyddiant. Mae'r drws yn dal I fod gil yn agored I weld sefydlu sianel deledu Gymraeg rhyw ddydd. Dyna sut mae'r ysgrifennydd cartref William Whitelaw yn gobeithio dehongli'r ei ddatganiad yn hir cyffredin neithiwr pan gariodd y Llywodraeth y Dydd a'r derfyn trydydd darlleniad y mesur darlledu. Major concession oedd ei eiriau wrth gyhoeddi byddai'r Llywodraeth yn barod eto ymhen blwyddyn ei ddwy I wrandod adleuon o blaid rhoi rhaglenni Cymraeg I gyd efo'i gilydd ar y bedwaredd sianel pe bai'r cyngor darlledu a'r awdurdod darlledu yng Nghymru yn teimlo mai felly y dylai pethau fod. Os bydd ei hadroddiadau yn profi fod y Llywodraeth yn anghywir meddai fe newidion bethau os bydd angen, a llai fod dim tecach na hynny. Ond yn ôl Cymdeithas yr Iaith Gymraeg heddiw, roedd bwriad Mr Whitelaw I adolygu'r sefyllfa bob blwyddyn yn ymgais I dwyllo pobl Cymru. Ar ôl torri ei air unwaith, pa sail sydd ganddo ni yn awr dros gredu byddai'n barod i'w sefydlu ymhen blwyddyn neu ddwy flynedd neu dair meddir. Mae Llywydd Plaid Cymru, Gwynfor Evans, wedi tynghedu I gychwyn ympryd hyd at farw yn yr hydref I hyrwyddo'r ddadl o blaid rhoi'r rhaglenni Cymraeg ar y bedwaredd sianel yng Nghymru. Ac fe fi Dai Tomos yn Llangadog heddiw yn ei weld. Mr Evans, sydd ych chi'n ymateb i'r hyn ddigwyddodd yn hir cyffredin neithiwr? Yr hyn na ddwedodd Mr Whitelaw sydd yn eich meddwl chi, wrth. Ac fe ddwedodd e bydde'r peth mae'n cael ei ail ystyried neu bydden nhw'n bwrw arolwg dros y sefyllfa ymhen rai blynyddoedd. Sef blwyddyn ar ôl i'r peth fod mewn gweithrediad. Mae hynny'n golygu 1984, mae'n nefyg yn ni. Wel, erbyn hynny, chwrs, fe fydd yr holl sefyllfa wedi I chaledu. Fe fydd e, fel sef, wedi cael ei roi mewn concrete. A fydd e'n modd newid dim ar y patrwm pryd hynny, bydd e'n llawer iawn rhy hwyr. Ac yr unig beth allan nhw'n wneud, os bydd yna awgrymiadau, o'n newid yw newid bach cosmetic, dim byd mwy. Mae'r Llywodraeth wedi'n hewyd i meddwl, neu'r toriad yn hytrach wedi'n hewyd i meddwl unwaith ar y bedwaredd sianel. Ydych chi'n credu fod ti'n anodd iddyn nhw'n nawr ddweud falle bod ni wedi gwneud camgymeriad ac yn ei wydio ni a i chwilio am ddrws agored maen nhw mewn gwirionedd i gael dihangfa? Mae hynny'n eitha posibl ac dwi'n credu bod nhw yn pryderu ynglyn â'r sefyllfa. Mae'r rhai uchaf yn y Llywodraeth yn ymwybodol iawn a gallaf nhw i landio eu hunain mewn cryn drafferth yng Nghymru os byddan nhw'n parhau fel y maen nhw gyda hwn. Ac dwi'n credu bydden nhw'n falch o gael rhyw ffordd allan ohoni. Ond does na ddim ffordd allan ohoni heb gydnabod y chwe phwynt pwysig dwi wedi gosod I lawr fel polisi. Pan gyhoeddoch chi gyntaf, Mr Evans, eich bod chi'n bwriadu yn prydio, roeddech chi'n dweud na fydda'r un Llywodraeth yn caniatáu chi fynd hyd y ddiwedd. Ydych chi'n dal I credu hynny rwan? Dwi ddim yn credu mi ddweud mor grif â hynny. O'n i'n gweld y bydde fe'n anodd iawn iddyn nhw ganiatau mi ymprydio i'r pen megis. Ac dwi'n credu hynny o hyd. Dwi ddim yn credu bod y sefyllfa wedi I chai. Mae yna frysau sydd yn agored yma cacw. Ac dwi'n siŵr y byddai'r Llywodraeth yn farch dros bent os ydyn gallu ffindio rhywbeth a byddai'n bodloni ni. Mae cymaint a 60% o blant yn gadael ysgolion Cymru heb unrhyw fath o gymwysterau. Yn Lloegr, does ond 1% yn wynebu'r byd yn waglaw. Ac er mwyn ceisio newid hynny, cefnogodd aelodau pwyllgor awdurdodau lleol y cyd pwyllgor addysg Cymraeg y prynhawn yma, syniad gan ei hysgrifennydd Mr John Brace. Ffordd I blant heb gymwysterau academaidd, eto allu gadael yr ysgol gyda thys dysgrif yn amlinellu eu cyrraeddiadau nhw. Byddai'n dys dysgrif ag iddi ddilyswydd cenedlaethol yn cael ei hadnabod a'i harddel ledled Cymru. Yn gynharach y prynhawn yma, fe ddaeth Mr Brace i'r stiwdio. Mr Brace, beth fydd diben y dystysgrif? Diben y dystysgrif yw rhoi darlun, rhoi pictwr I bob plentyn fydd yn gadael ysgol o'i yrfa fe yn yr ysgol o'i gyrraeddiadau fe a hefyd o'i bersonoliaeth a'i gymeriadau. Wel, faint y sylw ydych chi'n feddwl ar rydd cyflogwyr i'r peth? O, dipyn. Mae'n sy'n cwestiwn am sy'n dos dim os na gwneud bai am hyn. Lle mae hyn yn gwerthredu ar hyn o bryd, mae un ardal yn angwent yr enghraif, lle bod y peth yn gwerthredu ar sail ysgol unigol. Mae'r cyflogwyr yn cydweithredu'n agos iawn gyda'r ysgol, a maen nhw'n rhoi llawer o bwys ar dystysgrif yr ysgol. Da chi'n dweud mae peth di hwn I blant sydd heb gyrraedd gyrraeddiadau academaidd felly. Eto, ni fydd yna well system.